Naibag nga rabi ka na kayo kapsat. Sino ba iti makaisalakan iti tao? Manu iti mangisalakan iti tao. Ada ka diti serimonya nga mangisalakan iti tao. Ada ka diti mangpanaknak nga umanay nga ni Jesus iti mangisalakan. Apehan nga mabalin nga sikta lang, hanga mapahang kading nga maingayon iti serimonya. Apay may salaan ka diti mangisalakan or adu ti dalan iti panangaisalakan. Iti dito nga nabi sumbatan tayo kita nga sa lusod. Iti libro iti 1 John chapter 4 verse 14. Kuna iti sa ti Diyos. And we have seen and do testify that the Father sent the Son to be the Savior of the world. Kuna ni John the Beloved, dak kami, nakita mi, kan panpanaknakan mi, nga ni Ama, inbaon na ni anak. Tapno, isalakan na itilubong. Ada ka diti pamanaknak. Natalagot nga pamanaknak. Nga mangibaga, kan mangpatalgad. Iti kiniasi-asino na iti mangisalakan. Ada. Sudag iti disipulo ni Apo Jesus. Kuna iti song ti Diyos. Kuna ni Johnny Beloved. Nakita mi kan panpanaknakan mi. Kuna na jay. Nakita mi kan panpanaknakan mi. Nga ni Diyos Ama. Inbaon na ni anak. Tapno agbalin nga mangisalakan. Or tapno isalakan na itilubong. Iso iti ebidensya. Dahil iti rason na apay nga nagbangon dagiti apostol. Tapno isura iti mangituloy iti trabaho ni Kristo Jesus. Tapno isura tagpaling amang panaknak. Dagiti mismo nga nang kitkita kina Apo Jesus. Isura iti ebidensya nga adda iti mangisalakan. Kat da iti mangisalakan nga da iti kat plinano ni Diyos Ama. Un, plinano ni Diyos Ama. Isu natin ang authority plano kan dalan ti panakaisalakan nga aday tagbalin nga sakripisyo. Kat isu iti ng author day nga plano. Kat di jay nga perfecto nga plano. Di mangisalakan nga na plano kat ni Hesus Kristo. Jay dia nga nukitan tayo kat. Kahit nga sawon ka di kat nabababa ni Diyos Ama. A Diyos anak ka ni Diyos Ama. Gapusta na ibaon ni Yesu Kristo kini Diyos Ama. Nunado nga ti panangkita tayo kat ibaon ni Diyos Ama ni Jesus gapusta na bababay suna. Nabiti libro ti Philippians chapter 2 verse 5 to 8. Isuro na kada tayo nga before iti foundation iti lubong, ti panakay aramid iti lubong. Uray di tiyempo nga nagbasol ni Adan kiniba, napaplanon ti panakay salakan. Nga ni Yesu Kristo kunati sa ti Apo, although ada kanya na amin ti galad, iti maysa nga Diyos. Nga mahana nga kinayat. Kunatayuhan na nga, imay dito daga, kathan na nga kinayat nga, inpapakat di kinadiyos da. No di kat kinayat na, kan voluntaryo, nga inarakop na, iti plano ni Diyos sa mga ada, iti perfecto nga mang baklay ti basol ti tao. Nga mangikaro kan mang baklay ti basol ti tao. And He willingly took the plano nga diya. That's why He is the only Savior iti lubong. There is only one Savior nga ma-mention. There is only one Christ that can save us. And there is only one Savior nga makaispal ti kararwata iti basol. Isu ni Apo Jesus. Mataw-tawaw, tero nga tao, iti reliyon konsitada. Mataw-tawaw da, iti serimonya nga mararami da. Aday ba ka na kayo? Haan nga nagita ti mangisalakan ka na kayo. Iti simbahan kat naarami da tapno pag-adalan tayo. No sino nga naununag ni Apo Jesus.
but never was it designed by God that a church could save men. There is only one Savior, and His name kat ni Jesus. Nga natay di krus ti Kalbaryo kat nagunga manan. Ang babaan iti pamatim iti nalpas, perpekto kan manakabalin nga dato na di krus ti Kalbaryo. Kanibabayom ti basol mo, at bitaram kanibabayom ti basol mo, may danon kanyang iti panakasalakan. Sino tinangibaga kung namlamot no apay, ibagbagam data pasul? Preacher, tinangibaga, iti sao ti Diyos. Nga panpanaknakan, dagiti nagbaling nga disipulo ni Apo Jesus. Ni Jesus lang, ti makaisalakan. Awanan, daduma. Nagtao di ti puso, ibaga tingiwat mo. Iti pananganay, kan panagtalak mo. Iti perfecto, kompleto, kan manakabaling. Na dato ni Kristi Jesus. Katidanan ni Apo, ti panakaisalakan kanya. Naim bagarabi, and God bless you.